Une prière du matin avec le psaume 23. Un nouveau jour se lève devant toi, portant avec lui la promesse du berger qui ne t'abandonne jamais. Dans le silence de cette aube naissante, permets à ton âme de se tourner vers celui qui te guide, qui te nourrit, qui te conduit vers les eaux paisibles. Le Seigneur est ton berger, ton guide fidèle, ta présence constante. Aujourd'hui, enraciné dans la vérité vivante du psaume 23, tu peux avancer avec la certitude qu'il prend soin de chaque détail de ton existence, même lorsque le chemin devient sombre et incertain. Écoutons maintenant la parole du Seigneur contenue dans le psaume 23, ce chant de confiance de David qui proclame Dieu comme notre berger attentionné, celui qui pourvoit à tous nos besoins et nous accompagne même dans les vallées les plus profondes. Dans chaque ligne, ce psaume nous rappelle que nous ne manquons de rien quand nous marchons avec lui, que sa houlette nous rassure et que sa bonté nous poursuit tous les jours de notre vie. Que chaque verset de ce psaume éveille en nous une confiance renouvelée, capable de s'abandonner entre les mains du berger éternel, même quand tout semble nous menacer, et nous conduise à reconnaître qu'en lui seul, nous trouvons repos, direction et sécurité absolue. Du livre des psaumes, psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Il me mène vers les eaux tranquilles et me fait revivre. Il me conduit par le juste chemin pour l'honneur de son nom. Si je traverse les ravins de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton me guide et me rassure. Tu prépares la table pour moi devant mes ennemis. Tu répands le parfum sur ma tête, ma coupe est débordante. Grâce et bonheur m'accompagnent tous les jours de ma vie. J'habiterai la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Seigneur Dieu, en ce matin je me présente devant toi avec un cœur ouvert et l'esprit éveillé, reconnaissant que j'ai besoin de ta présence plus que de tout ce qui existe sur cette terre. Tandis que la lumière du jour commence à éclairer le monde, je désire que ta lumière pénètre aussi les recoins les plus profonds de mon être. Je viens devant toi, guidé par le psaume 23, croyant fermement que tu es mon berger, mon guide constant, celui qui pourvoit à mes besoins en ce moment précis. Je ne veux pas commencer cette journée en m'appuyant sur mes propres forces, sur mes stratégies limitées ou sur ma compréhension incomplète, mais en me reposant sur ta sagesse, sur ton amour infaillible et sur ta fidélité qui ne fait jamais défaut. Père bien-aimé, tu connais tout ce qui m'attend aujourd'hui, les rencontres que je ferai, les choix que je devrais poser, les obstacles que je devrais affronter et même ce que je n'imagine pas encore. C'est pourquoi, avant toute chose, j'élève cette puissante prière du matin en te demandant de prendre le contrôle de mon cœur, de mes pensées et de mes pas. Seigneur, le psaume 23 me rappelle que tu es mon berger et que je ne manque de rien. Je crois en cette parole et je l'embrasse pour ma vie aujourd'hui. Même si mon monde intérieur semble parfois fragile, même si mes émotions sont agitées comme des eaux tumultueuses, je déclare qu'en toi, je trouve stabilité, repos et sécurité. Dans cette prière matinale, je veux me blottir dans ta présence, comme une brebis se cache près du berger lorsque les loups rôdent. Que tes bras soient pour moi ce lieu de protection, où la peur perd son pouvoir et où l'inquiétude se tait. Seigneur, regarde tout ce que je porte dans mon cœur aujourd'hui, mes préoccupations qui pèsent lourd, mes fardeaux invisibles, mes blessures encore sensibles, mes rêves qui attendent, mes projets en cours et mes combats silencieux. Je te présente tout cela parce que je sais que rien n'est trop petit ni insignifiant pour toi. Je te demande que pendant que je prie, ta paix commence à remplir chaque domaine de ma vie, comme ces eaux tranquilles dont parle le psaume. Que ta paix coule sur mon esprit, sur mon corps, sur mon âme, apportant l'ordre là où règne le chaos, le calme là où gronde la tempête et l'espérance là où le découragement essayait de s'installer. Père, que cette prière avec le psaume 23 soit pour moi un point de départ, une rencontre renouvelée avec toi, un rappel que je ne suis pas seul. Que tu marches avec moi comme mon berger, mon guide et mon protecteur à chaque instant. Père,
tandis que je continue à prier, je veux m'arrêter un moment pour reconnaître ta présence réelle autour de moi et en moi. Je ne parle pas à un Dieu distant, absent ou indifférent, mais à un Père proche qui se penche pour écouter chaque parole, même celle que je ne parviens pas à prononcer. Ta parole dans le psaume 23 me rappelle que tu me fais reposer sur des prés d'herbes fraîches et que tu me mènes vers les eaux tranquilles. Ainsi, je veux croire que quand tu es présent dans ma vie, rien ne peut ébranler le fondement que tu as établi en moi. Même si mes émotions changent, même si les nouvelles apportent l'incertitude, même si tout autour de moi semble instable, tu demeures le même, bon, fidèle et puissant. En ce matin, Seigneur, je veux te remercier pour ta bonté qui se renouvelle comme la lumière de l'aube. Tout comme le soleil se lève chaque jour, même après une nuit sombre et longue, ta miséricorde brille à nouveau sur moi, même si hier fut un jour difficile ou rempli de larmes. Tu es ce berger fidèle vers lequel je peux venir sans crainte, sachant que je ne serai pas rejeté. Tu es comme un roc au milieu des eaux agitées, comme un refuge sûr au cœur de la tourmente. Quand le psaume dit que tu es mon berger et que je ne manque de rien, je voudrais graver ces mots dans mon cœur pour qu'ils se lèvent en moi lorsque la peur tente de dominer mes pensées. Seigneur, je reconnais ta bonté en me permettant d'ouvrir les yeux un jour de plus, en me donnant le souffle de vie, en me soutenant même dans les moments où je ne savais plus comment continuer. Souvent, je n'ai pas vu tout ce que tu as fait en ma faveur, mais aujourd'hui, je veux te dire merci. Merci parce que tu m'as gardé des dangers visibles et invisibles. Merci parce que même quand les vallées sont profondes et sombres, tu marches avec moi et ton bâton me rassure. Ta voix, qui conduit les brebis vers les pâturages, a aussi le pouvoir de conduire mes peurs, mon orgueil, mon anxiété et ma culpabilité vers ta lumière, pour qu'à leur place naisse une confiance plus profonde en toi. Dans cette prière du matin avec le psaume 23, je veux reconnaître que ta présence est mon plus grand trésor. Sans toi, la journée peut être vide, même si elle est remplie d'activités. Mais avec toi, même les moments simples deviennent des occasions d'expérimenter ta paix. Que ta bonté m'accompagne à chaque pas. Que ta présence soit comme ces eaux tranquilles qui coulent silencieusement mais constamment, apportant la joie à l'intérieur de mon cœur. Seigneur, qu'aujourd'hui je puisse marcher en me rappelant que tu es mon berger, que tu me guides, que tu prends soin de moi et que ta bonté me poursuit tous les jours de ma vie. Seigneur, en continuant cette prière avec le psaume 23, je veux contempler ce nouveau jour comme un cadeau de ta main, comme une opportunité fraîche qui naît devant moi. Hier est déjà passé avec ses réussites et ses erreurs, avec ses luttes et ses victoires. Et maintenant s'ouvre devant moi une sorte de toile vierge, où toi, avec tes mains de père aimant, veux écrire quelque chose de nouveau. Je ne veux pas vivre ce jour en traînant les chaînes du passé, ni en répétant les mêmes pensées de défaite ou de crainte. Je veux le voir comme un voyage, où ta grâce m'invite à recommencer, à lever la tête et à me souvenir que tu es mon berger, mon guide, celui qui pourvoit à mes besoins. Je te rends grâce, Seigneur, pour le simple fait d'être vivant, de pouvoir respirer profondément et sentir que ton souffle soutient mon existence. Je te remercie pour les choses que je prends souvent pour acquises, l'endroit où je me repose, la nourriture de chaque jour, les personnes que tu as placées sur mon chemin, les opportunités qui, même petites, révèlent ton attention. Au milieu de tant de bruit, de tant de nouvelles qui parlent de crise et de peur, le psaume 23 me fait rappeler que tu me fais reposer sur des prés d'herbes fraîches et que tu me mènes vers les eaux tranquilles. Et je veux croire que cette même paix peut remplir mon cœur aujourd'hui. Seigneur, merci parce que même si je traverse les ravins de la mort, même si les difficultés m'entourent, ton amour ne change pas. Peut-être qu'autour de moi il y a de l'instabilité, des problèmes économiques, des conflits familiaux ou de l'incertitude concernant l'avenir. Mais ta parole déclare que tu es mon berger et que je ne manque de rien. Cela signifie que je ne suis pas seul, que je n'ai pas à affronter ce jour avec les poings serrés et le cœur fatigué, mais avec les mains ouvertes et l'âme confiante en toi. En cette aube, je veux te confier mes plans, mes objectifs et mes responsabilités.
Je reconnais que souvent je veux tout contrôler et je finis épuisé, préoccupé par des choses qui échappent à mes mains. Aujourd'hui, je choisis de me reposer dans ta souveraineté, de me rappeler que tu guides les brebis vers les bons pâturages, que tu es au-dessus des circonstances et que rien ne te prend par surprise. Je te rends grâce, parce que même dans ce que je ne comprends pas, tu continues à œuvrer en ma faveur. Seigneur, que ce nouveau jour soit marqué par la gratitude, qu'au lieu de me plaindre, je puisse reconnaître tes détails dans le quotidien, qu'au lieu de me concentrer uniquement sur ce qui manque, je puisse voir tes bénédictions qui sont déjà présentes. Que chaque pas que je fais aujourd'hui soit accompagné par la certitude que tu es mon berger, que tu me guides, que ta bonté et ta grâce m'accompagnent maintenant et à chaque moment que je vivrai. Père Céleste, dans cette prière, je veux regarder non seulement ma réalité, mais aussi l'histoire de ton peuple. Parce que dans chaque page de la Bible, je trouve des traces de ta fidélité qui me rappellent que tu es toujours le même aujourd'hui. Quand le psaume dit que même si je traverse les ravins de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, je vois cette vérité reflétée dans la vie de tant d'hommes et de femmes qui ont traversé des crises profondes, mais qui ont été soutenus par ta main. Et en me souvenant de leurs histoires, je veux aussi croire que même si tout autour de moi semble trembler, tu es mon berger, mon guide, celui qui prend soin de moi. Je me souviens maintenant, Seigneur, de Moïse au bord de la mer Rouge. Devant lui, les eaux impossibles à franchir. Derrière lui, l'armée de Pharaon qui s'approchait pour détruire le peuple. Humainement, il n'y avait aucune issue. Le peuple criait de peur, accusait Moïse d'avoir été irresponsable, et tout semblait perdu. Mais là, dans cette nuit d'angoisse, se réalisa ce que dit le psaume 23. Tu étais avec eux, tu étais le berger qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Tu as fendu la mer, tu as fait passer ton peuple sur la terre sèche, et tu as montré que ta présence est plus forte que tous les obstacles, plus puissante que toutes les armées humaines. Seigneur, quand je me sens aussi coincé, quand les circonstances me pressent de tous côtés, aide-moi à me rappeler que comme Moïse, je peux me reposer sur ta conduite. Cette prière du matin est mon moment de me tenir devant toi, confiant que tu es mon berger qui ouvre des chemins nouveaux. Je pense aussi à Ruth, Seigneur, cette femme étrangère qui avait tout perdu, son mari, sa terre, sa sécurité. Elle aurait pu se laisser submerger par le désespoir, mais elle choisit de suivre Naomi et de te faire confiance. Elle glana dans les champs de Boaz, humble, travailleuse, confiante que tu pourvois. Et toi, le berger qui prend soin de chaque brebis, tu as conduit ses pas vers la rédemption, vers une nouvelle famille, vers un avenir qu'elle n'aurait jamais pu imaginer. Ruth découvrit que tu prépares la table même devant ceux qui l'avaient méprisée, que tu verses l'huile sur la tête de ceux qui sont restés fidèles. Seigneur, dans cette prière, je te présente aussi les zones de ma vie où je me sens comme Ruth, vulnérable, incertain de l'avenir, glanant les restes de ce qui reste après les pertes. Quand je ne vois pas comment les choses vont s'arranger, je veux me rappeler que tu es le berger qui conduit mes pas vers les bons pâturages, qui ouvre des portes que personne ne peut fermer, qui écrit des histoires de rédemption là où tout semblait fini. Père, je me souviens également de Pierre, ce disciple qui a nié Jésus 3 fois dans la cour du grand prêtre. Il avait juré qu'il mourrait avec son maître, mais la peur l'a paralysé et il a trahi celui qu'il aimait le plus. Après la résurrection, Pierre portait une culpabilité écrasante, pensant peut-être qu'il ne méritait plus rien. Mais Jésus, le bon berger, l'a cherché, l'a restauré au bord du lac, lui a demandé 3 fois s'il l'aimait et lui a confié à nouveau la mission de paître les brebis. Dans cette scène, je vois l'écho du psaume 23, parce que même quand nous tombons, même quand nous nous égarons, tu restes le berger qui vient nous chercher, qui nous fait revivre et qui nous conduit sur le juste chemin. Seigneur, en ce matin, je te dis aussi, restaure-moi de mes propres chutes, de mes trahisons silencieuses, de mes moments de faiblesse. Prends ma main, relève-moi à nouveau et enseigne-moi à marcher avec toi, me rappelant que tu es mon berger et que ta bonté me poursuit, même quand je m'égare. Seigneur,
Je pense à David écrivant ce psaume, un homme qui avait été berger lui-même, qui connaissait le travail de guider les brebis, de les protéger des lions et des ours, de les mener vers les bons pâturages. David avait vécu des moments de gloire en tant que roi, mais aussi des moments de fuite, de peur, de péché et de repentance. Et c'est ce David qui proclame avec une confiance absolue que le Seigneur est son berger et qu'il ne manque de rien. Cela me montre que peu importe où je me trouve dans mon voyage, peu importe les erreurs que j'ai commises ou les victoires que j'ai obtenues, je peux toujours me reposer dans cette vérité fondamentale. Tu es mon berger, tu prends soin de moi, tu me guides, et je ne manque de rien de ce qui est vraiment essentiel. Et Seigneur, comment ne pas me souvenir de Job, cet homme juste qui a tout perdu en un instant, ses enfants, ses biens, sa santé. Ses amis l'ont accusé, sa femme lui a dit de maudire Dieu, et lui était assis dans les cendres, couvert de plaies, traversant la vallée la plus sombre qu'un être humain puisse traverser. Mais même dans cette obscurité absolue, Job a continué à chercher Dieu, à lutter avec ses questions, à refuser de lâcher prise. Et à la fin, tu t'es révélé à lui d'une manière nouvelle, tu as restauré ce qui était perdu, et tu as montré que même dans les ravins de la mort, tu es présent. Job a découvert que ton bâton guide et rassure même quand on ne comprend pas le chemin. De la même manière, je veux croire que même quand je ne vois pas la sortie, même quand les questions sont plus nombreuses que les réponses, tu restes le berger qui est avec moi, qui ne m'abandonne jamais. Seigneur, en me souvenant de chacune de ces histoires, mon cœur se fortifie. Je vois que le message du psaume 23 traverse les générations. Tu es berger, tu es guide, tu es présence constante. C'est pourquoi, en ce matin, tandis que je prie, je veux répondre à ton appel qui résonne dans le psaume. Arrête-toi et reconnais que je suis ton berger. Je m'arrête devant toi. Je dépose à tes pieds mes urgences, mes précipitations et mes préoccupations. Et je déclare que tu règnes sur ma vie, que ces vies bibliques que je me rappelle aujourd'hui soient comme des miroirs dans lesquels je peux aussi me regarder et apprendre à faire confiance. Que tout comme tu as été avec Moïse, Ruth, Pierre, David et Job, tu sois avec moi maintenant, déversant protection, paix et direction dans chaque domaine de mon être. Seigneur, aujourd'hui, je veux t'ouvrir mon cœur et te présenter chaque domaine de ma vie qui a besoin de ta direction, de ta protection et de ton toucher transformateur. Tu sais que souvent je ne sais pas quel chemin prendre, quelle décision choisir, quelle porte ouvrir ou fermer. C'est pourquoi je viens devant toi et je te demande avec humilité d'être mon guide en ce jour. Illumine mon esprit pour prendre des décisions sages dans mon travail, dans mes études, dans mes projets et dans tout ce que j'ai entre les mains. Que je ne me laisse pas emporter par la hâte, par la peur ou par la pression des circonstances, mais par la certitude que tu es mon berger, mon guide, celui qui me conduit sur le juste chemin. Seigneur, je te confie aussi ma situation financière, mes préoccupations concernant les ressources, les comptes, ce dont j'ai besoin pour vivre. Tu connais ce qui m'inquiète, tu sais quand je me couche en pensant à comment les choses vont se résoudre et quand je me lève avec le cœur serré. Mais le psaume 23 me rappelle que tu es mon berger et que je ne manque de rien. C'est pourquoi je te demande qu'au milieu de toute crise, tu me montres des chemins de provision, que tu m'enseignes à administrer avec sagesse ce que j'ai et que tu ouvres des portes que personne ne peut fermer. Que ce ne soit pas l'anxiété qui gouverne mes décisions, mais la confiance que tu prends soin de moi comme un berger prend soin de ses brebis. Père, je te présente mes relations, ma famille, mes amis, les personnes avec qui je vis chaque jour. Là où il y a des conflits, apporte la réconciliation. Là où il y a un silence chargé de ressentiment, apporte le dialogue et le pardon. Là où il y a de la distance, rapproche les cœurs. Que ta paix, cette paix qui fait revivre l'âme, se manifeste dans ma maison, dans mon environnement, dans mes liens. Que moi aussi je puisse être instrument de paix, parlant avec amour, écoutant avec patience, réagissant avec douceur, même quand je me sens blessé. Seigneur, regarde aussi mon intérieur, mes émotions et mes souvenirs. Il y a des zones de ma vie qui ressemblent à une terre brisée, des endroits où je garde des blessures, des culpabilités ou des frustrations qui font encore mal.
En ce matin, je m'approche de toi comme l'argile dans les mains du potier. Tu es l'artisan divin qui ne jette pas ce qui est brisé, mais qui le refait avec plus de beauté. Prends mon cœur avec ses fissures et ses marques et façonne-le selon ta volonté. S'il y a des pensées qui ne viennent pas de toi, renouvelle-les. S'il y a des habitudes qui m'éloignent de ton dessein, transforme-les. S'il y a des peurs qui me paralysent, remplace-les par la certitude que tu es mon berger qui me guide et me rassure. Je te demande aussi, Seigneur, ta protection pour ce jour. Garde-moi de tout danger, de tout mal, de tout piège caché sur le chemin. Garde mon esprit du désespoir, mon cœur de la haine, mais pas des décisions erronées. Étends ton soin sur ma famille, sur ceux que j'aime. Couvre-les de ta paix et entoure-les de ta présence. Que partout où je vais aujourd'hui, ta grâce aille devant moi, ouvrant des chemins, renversant des murailles invisibles et affermissant mes pieds sur le roc solide que tu es, Seigneur. Que dans tout cela se réalise ce que déclare le psaume 23, que tu es mon berger, mon guide, celui qui me fait revivre et qui me conduit sur le juste chemin pour l'honneur de ton nom. Père, dans cette prière, je ne veux pas penser seulement à moi, parce que je sais qu'autour de moi, il y a beaucoup de personnes qui traversent aussi des tempêtes, des vallées profondes et des nuits longues de douleur. Ta parole dit que tu prépares la table même devant les ennemis, que tu verses l'huile sur la tête de ceux qui te cherchent. C'est pourquoi, en ce moment, je veux intercéder pour tous ceux qui vivent sous le poids de conflits, d'injustices et de souffrances qui semblent ne jamais finir. Que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence, commence à atteindre des endroits où maintenant il n'y a que peur et désespoir. Je te prie, Seigneur, pour ceux qui sont malades dans les hôpitaux, à la maison ou peut-être dans la solitude, sentant que le corps ne répond plus comme avant. Regarde ceux qui luttent avec des maladies chroniques, avec des diagnostics difficiles, ou avec des douleurs qui ne se voient pas de l'extérieur mais qui usent de l'intérieur. Je te supplie d'être berger et guide pour chacun, de visiter les malades avec consolation, soulagement et espérance, qu'ils sentent qu'ils ne sont pas abandonnés, que tu marches avec eux même dans la vallée de l'ombre de la mort. Je te demande de fortifier aussi les familles qui prennent soin d'eux, de leur donner patience, amour renouvelé et force pour continuer. Père, j'intercède pour ceux qui sont sans emploi, pour ceux qui cherchent une opportunité et n'ont reçu que des portes fermées. Tu connais le poids que c'est d'ouvrir les yeux chaque jour sans savoir comment les besoins de base vont être résolus. Je te demande d'être berger qui pourvoit au milieu de ces tribulations, d'ouvrir des chemins d'emploi dignes, de ressources honnêtes, de possibilités nouvelles. Que pendant que cette porte ne s'ouvre pas, ta paix soutienne le cœur et ne permette pas que le désespoir ait le dernier mot. Je te présente aussi, Seigneur, ceux qui vivent dans les rues, ceux qui ont perdu famille, maison, direction et qui se sentent invisibles pour la société. Que ton regard de compassion les atteigne, que tu lèves des personnes et des initiatives qui soient comme ces eaux tranquilles, apportant nourriture, abri, dignité et affection à ceux qui souffrent le plus. Qu'au milieu du chaos social, ta présence lève des témoignages de restauration et d'espérance. J'intercède, Seigneur, pour notre communauté, pour les autorités et pour ceux qui ont la responsabilité sur la vie de nombreuses personnes. Ta parole dit que tu me conduis sur le juste chemin pour l'honneur de ton nom. C'est pourquoi je te demande d'apporter sagesse, justice et crainte de Dieu sur ceux qui gouvernent, pour que les décisions ne soient pas prises, mues par l'égoïsme ou la corruption, mais en cherchant le bien des plus vulnérables. Là où il y a violence, apporte la paix. Là où il y a injustice, lève ta justice. Là où il y a oppression, ouvre des chemins de liberté. Je te prie aussi pour les nations, pour les lieux où il y a des guerres, des conflits, des persécutions, la faim et des désastres. Seigneur, lève ta voix sur la terre et fais fondre la dureté des cœurs. Que beaucoup puissent t'entendre dire qu'il n'y a qu'un seul bon berger et se tournent vers toi.
Que ta main puissante atteigne des enfants, des personnes âgées, des familles entières qui aujourd'hui n'ont que des larmes à offrir. Seigneur, en intercédant pour les autres, je reconnais aussi que j'ai besoin d'un cœur plus sensible, moins centré sur mes propres problèmes et plus disposé à être instrument de consolation et d'aide. Que partout où je vais aujourd'hui, je puisse porter une parole d'encouragement, un geste d'amour, une attitude de paix. Que ma vie, guidée par ce psaume 23, soit un petit reflet de ton soin de berger au milieu de ce monde blessé. Seigneur bien-aimé, en ce matin, je veux aussi te présenter mon processus de croissance, mon caractère, mes pensées et tout ce que je suis à l'intérieur. Ta parole me montre que tu ne veux pas seulement me protéger des dangers extérieurs, mais aussi me transformer de l'intérieur, façonner ma manière de penser, de sentir et de réagir. Tout comme le psalmiste déclare que tu me fais revivre et que tu me conduis sur le juste chemin, je te demande d'être au centre de mon cœur pour que ma vie ne s'effondre pas face aux pressions, aux tentations ou aux adversités. Seigneur, souvent je me rends compte que je réagis mu par la peur, par l'orgueil ou par l'impatience. Il y a des moments où je me laisse dominer par l'anxiété, où je parle sans penser, où j'ai du mal à pardonner ou à reconnaître mes erreurs. Mais aujourd'hui, à la lumière du psaume 23, je veux te demander de m'aider à grandir, à mûrir, à être plus ferme dans la foi et plus semblable à ce que tu rêves pour moi. Ta parole enseigne que je ne dois pas me conformer aux critères de ce monde, mais me laisser transformer par le renouvellement de mon esprit pour discerner ta volonté, ce qui est bon, agréable et parfait. Que ce matin soit un point de départ pour ce changement profond que toi seul peux faire. Père, je te demande de transformer la manière dont je vois les difficultés. Au lieu de les voir seulement comme des menaces, aide-moi à les regarder comme des opportunités de te faire plus confiance, de fortifier ma foi, d'apprendre à dépendre de toi comme le bon berger. Que quand quelque chose vacille dans ma vie, je ne m'effondre pas, mais que je me rappelle que tu es toujours au contrôle, que rien n'échappe à tes mains. Enseigne-moi à rester calme quand tout autour de moi semble chaotique, à vivre cet arrêt et cette reconnaissance que tu es mon berger au plus profond de mon intérieur. Seigneur, je te confie aussi mes zones de faiblesse. Tu connais les habitudes que je dois changer, les paroles que je dois cesser de dire, les pensées que je dois abandonner. Je te demande de nettoyer mon cœur des ressentiments, des envies, des comparaisons et de tout ce qui vole la paix que tu veux me donner. Que ta présence, comme ces eaux tranquilles, parcourt chaque recoin de mon âme, apportant vie, pureté et renouvellement. Aide-moi à grandir en amour, Seigneur. Que je ne sois pas une personne qui ne cherche que son propre bien-être, mais quelqu'un disposé à servir, à écouter, à tendre la main à celui qui souffre. Que ma foi ne reste pas en belles paroles, mais qu'elle se traduise en attitudes concrètes, en patience avec ma famille, en honnêteté dans mon travail, en compassion envers ceux qui sont fatigués et accablés. Qu'en regardant ma vie, les autres puissent percevoir qu'il y a un berger en moi qui ne vient pas de mes forces, mais de ta présence. Je te demande que jour après jour, tu formes en moi un cœur ferme, stable, qui ne se laisse pas emporter par chaque vent d'opinion ou par chaque émotion passagère, mais qui demeure appuyé sur le roc que tu es. Qu'avec le temps qui passe, je puisse voir comment tes mains m'ont façonné, comment ta parole et ton esprit ont construit en moi une vie plus cohérente, plus remplie de paix et de direction. Seigneur, que mon développement personnel et spirituel soit un témoignage vivant de ce que le psaume 23 proclame, que tu es mon berger, que tu me guides, que tu me fais revivre et que ta bonté m'accompagne tous les jours de ma vie. Si cette prière touche ton cœur en ce moment, je t'invite à faire partie de cette communauté qui cherche à grandir dans la foi. Partage dans les commentaires comment ce message résonne en toi, comment tu vis cette réalité d'avoir Dieu comme berger dans ta propre vie. Chaque témoignage partagé peut être une source d'encouragement pour quelqu'un qui traverse sa propre vallée aujourd'hui. Père, en arrivant à la fin de cette prière avec le psaume 23, je veux une fois de plus reconnaître devant toi qui tu es pour moi. Tu es mon berger,
mon guide fidèle, celui qui pourvoit à mes besoins, non seulement dans les moments où tout semble aller bien, mais surtout quand je traverse les ravins de la mort, quand les ombres m'entourent, quand les nouvelles et les circonstances veulent me voler l'espérance. Aujourd'hui, après avoir médité sur ce psaume, sur ta parole et sur tes promesses, je choisis consciemment de me reposer en toi. Je ne veux pas terminer cette prière de la même manière que je l'ai commencée. Je veux sortir d'ici avec le cœur plus confiant, avec la foi renouvelée et avec la certitude que tu es mon berger et que je ne manque de rien. Je te rends grâce, Seigneur, pour chaque parole que tu m'as rappelée en ce matin, pour chaque verset du psaume 23 qui est venu comme un baume pour mon âme. Merci parce que tu m'invites à ne pas craindre, à ne pas vivre esclave de la panique ni de l'anxiété, mais à me reposer dans ta présence. Merci parce que tu me rappelles que tu me fais reposer sur des prés d'herbes fraîches et que tu me mènes vers les eaux tranquilles. Merci parce que ainsi tu es au milieu de cette création magnifique. Tu veux aussi être au milieu de ma vie, de ma maison, de mon histoire. Merci parce que tu m'appelles à m'arrêter et à reconnaître que tu es mon berger, que tu me guides sur le juste chemin pour l'honneur de ton nom. Seigneur, je reçois pour ce jour ta paix. Je déclare avec foi que même s'il y a des guerres autour de moi, tu fais cesser les conflits en moi. Que même s'il y a des batailles externes, tu fortifies mon intérieur. Que même s'il y a des menaces, tu es mon berger fidèle qui me protège. Je mets dans tes mains ma famille, mon travail, mes rêves, mes luttes et mes décisions. Que tout ce que je vivrai aujourd'hui soit sous l'ombre de cette vérité. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Il me mène vers les eaux tranquilles et me fait revivre. Et maintenant, Seigneur, je te demande une bénédiction spéciale sur tous ceux qui se joignent à cette prière. Que chaque personne qui écoute ces paroles sente l'étreinte de ta présence, le calme de ta paix et la fermeté de ta direction. Que ton soin les accompagne depuis la première heure du matin jusqu'à la dernière pensée de la nuit. Que sur chaque vie se lève cette déclaration. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Ta bonté et ta grâce m'accompagnent tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour la durée de mes jours. Au nom puissant de Jésus. Amen. Si cette prière a touché ton cœur aujourd'hui, je t'invite à rester connecté avec cette communauté de foi. Dans les commentaires, partage ce que tu as ressenti, les domaines de ta vie où tu as besoin de sentir la présence du bon berger, ou simplement écris comment tu vis cette promesse que Dieu prend soin de toi. Chaque histoire partagée devient une lumière pour quelqu'un d'autre qui marche dans sa propre vallée. Abonne-toi à la chaîne pour recevoir les prochaines prières et messages qui peuvent fortifier ton chemin spirituel. Active la clochette pour ne manquer aucune nouvelle méditation. Et si tu connais quelqu'un qui a besoin d'entendre aujourd'hui que Dieu est son berger, partage ce message avec cette personne. Parfois, un simple geste de partage peut transformer le jour de quelqu'un qui se sent perdu ou abandonné. Merci de nous accompagner dans cette prière, que la présence du Seigneur soit ton berger constant, que sa bonté te poursuive chaque jour et que tu puisses habiter dans sa maison pour toujours. Si cette prière t'a béni, clique sur la vidéo recommandée qui apparaît sur ton écran et permets au Seigneur de continuer à parler à ton cœur, guidant chaque domaine de ta vie avec sa sagesse et son amour infini. Que Dieu te bénisse abondamment et que tu marches toujours sous la protection du bon berger.